Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warkeen ka Marsabit County dhiyaadha isan dhiyeessina. Channel keenya san dhiyeessina. Channel keenya ka Buutii Online TV program illeen bonga nama jedhan. Guyyaa har'aa ollaa obboleessi keenya Abdul Kuroppicha jirra. Jaarsi keenya kun isan nu yaame, isan nu dhiyeesse, olla isaan nu dhiyeesse. Waan guddoo nutti hime, waan irraallee keessa isanumatti guddoo isanitti hima. Inni kun duraan ammaan keessi keesseene kootiin illee qabdee keessi taan guldeemu jire waan dharaa irkaanii kootiin taan ammaan tan karibu ganna 4 deemu jirti. Dhiba akkana argate kootiin kunillee beesse wanni fedhan kunillee looyallee beesse fedha. Namuma horii qabutu waan kashiinda akkan dhibdee ganna 4 kootiin tun itti hojjete horii dhabiisatti hojje guddoo namallee guldeemee namallee guliyyee namallee kadhatee duuba akka wayillee wanni kan inni argatellee hin jirre warra aldaallee guddoo kadhatee wanni guddoon inni akka foolee hin jirre wanni inni nu yaame dhibisa kan nutti himate akka warri Marsabit County illee dhaga namni cuftinuu fuula jiruufuu qoonqoosaa dhaga'e akka danda'u karaa danda'uunis qarqaara waan af guddin isa keessa nutti hima waan jiranii nu dhiyaadhe baabaa keenya Abduu. Asante sana. Maqaan kiyya Ibrahim Duubaadhaani. Ani olla Buutiyyee kan jira. Arda bal'aa. Ani kun ganda hedduu dhibamee keessiin tokko na qabattee taanguu 2018 bakka ammaan tana faanum deemu jira. Ani jechuun waan dhagii 2 ji 3 kootiin deema gan kana afraan keessa dubbii tana waan hin jiru cubbuu waan hin jirtu kan ofirra qubi hin qabne harkaanii dubbii isaanii na qabanii boondiin kiyaafas na qabanii jilam kee taa'ee keessa baay'ee boondiin boonni taalee namni naa kaa namni sodda kiyyaati kiliinikum 300 eegitaan kootiin deemu jira. Achi gaddeebi'ennaan kajeela kee jiru jaarolee ta'an toollaallee cufi itti iyyee gaddeebi'ennaan illee itti iyyee gargaarsumaallee hin arganne. Duuba eegisu wanni kun guddoo na dhibdee dhibbi kun harkana qaba. Duubarra waan kaan harkana qaba waan kaan isinit dabartu fedha. Jaarolee ollaallee viongoosii ta'an kauntii Marsabeetillee bungee hin jedhu gafana hin jedhu MCA hin jedhu. Namni isinit dabarsa abbaan dandeettanii na gargaara dhiba kanatti harkana qaba tanaafarra. Waan kana irratti dubbadde dhiba kanatti harkana qaba na gargaara saniin jedha. Baaba waan asi gaafadhu kootiin ati baan tana kootiin tun eessa? Kootiin tun Nairobi Makadara. Kootiin Nairobi Makadara. Warkeennaa keessa galchina. Wanni kun guyyaa gami si deemtu? Kootiin kan ganna deemtu moo ji'atti baadha guyyaa gami warra kusiyaamee kootiin dubbiin tattee tun deemu jirtu? Baadha ji 3 cuf baadha afaan ji 2 ji 3 akkasii deemu kootiin ganna 4 akkas keessa deemu jira. Aggan 3 4 dabra kan. Ka wanni kun beessee ka looyaan baanan kun beessee fedhe. Ati immoo yal jirta Nairobi deemu. Ganna 4 si dura qabuun namatti qarqaarsirraa argattee amma karaa kamiin qarqaaramtee armaan baati? Ani ni waanamkii qajeelkoo qarqabuun gargaaramee yeroo xiqqoo tokkollee gurguree sullee looyallee qarqabadde sullee beesin sullee hin geenye. Yeroo xiqqoo tokkollee argadhee waanum kana waanum kiyyaa kanumaan deemu jira. Gargaarsi dhiba lan argan namni dhibiin gargaarsirraa arga dhibiin hin geessu. Sodda kiyyaatti boonni kiliinikii kun 300 naa kaa'e. Ammoo keessi an gargaarsuun kiyyaa waanum kiyyaa waanuma jaala soddaan fa'aatii nakke kanumaan deemu jira. Akkanaan armaan baate. Akkanaan armaan Tan baate. tulleen sirra obbaanaan akkan iyyatte. Akkan iyyatte. Akkana warkeen dhaga'u jirtanii fuula jirtaniifuu namni eegee akkan of gabbaasee fuula akkana of dur taa'ee kadhatee waan jira namni of gabbaasee dhibuu fi akkanumatti silaaftu namni akkan of dur nam kaa'ee waan akkana dhiban jiru dhibumaan nam tochaa fuula jirtaniifuu ta qoonqotiin dhaga'u jirtaniifuu jaarsa kan qarqaallee namni dhibii namumaan nam qarqaara namumaan dhib keessa nam baasa nuun cuftii wal feena nuun cuftii wal taajina karaa dandeettaniin jaarsa kan qarqaara isaniin jedha dhiyaadha. Taanni baabaa taansi gaafadhu sila kootiin tatte tana yoo waan hagamii agar sila qarqaaramuu dandeette. Beessa hagam silaa. Waan kan hin jedhe dhageette waan argadheefu xiqqoo taanaan guddoo taanaan cufinum galantoofadha. Waan argadhe ka gargaarsa argadheefu cufinaa galatoo. Malee wanni beessa ganatti kootiin isin hagaan beektu. Beessa gana kootiin nagaa hagam fedhanii hagam fedhanii nagaa jechuun danda'a. Waan kootiin kan keessan beektu wanni waan deemu jiraati dhageette waan hagammaa tanaan jedhe kan fa'a irda barti agas fa'a hanqatti ammoo waan argadheefu waan gargaarsi naa kenna argadheefu nashkuru. Warqeen hin dhageettanii jaarsa kan karaa dandeenyu aqarqaaramnu. Nambaan isaalleen tasimulleen tana fuula dandeettaniifuu qarqaaraa isan galaantoofatan sanillee. Nambaan tiyyalleen tasimuu 0718 930 855. Maqaan kiyyalleen Ibrahim Duub Koroppichaati. Fuula nu dhageettaniifu dhiyaadha saniin jedha galatooma. Galatooma asante fuula nu san nu dhageettaniif cufaa galatooma dhiyaadha waan dandeettanii na bira ija diqqa hin jenne guddaa hin jenne booran hin jenne garri hin jenne gafri hin jedhin hin jenne namni dandeettan cufu na gargaara galatooma.